Kaubru News YouTube channel wo naisao tongnai rao no skangther wo khaphang ni hambai yaphaih ou. Ongsi khe tini yo ang kautma the thaisu sa ye khnari choung ou. Abo kautma le tma phi sing khe, taoh wo ni chrai baja baja ong ye tongnai rao betha khe question sung ou. Khe brao le siya ba, chraiha rao ongmo dei, brao siya ba ye, brao pho simchu ba ye, brao interested ong ba ye se brao bo question no sung khna dong hing ye ma choung ou. Sa ye pho bo ri ya, brao ni question khe tma sing khe, brekhe nathi klái phaimai mi, mphuh nchi nathi ba klái mi, tma ni ortho wo brao ba nathi klái mi, mo no brao question khe ou. Ongba ye bo brao ni question no pura khe mai ya, pura solang khe mai nai ya. Himba are phi pho je maimo jora wo ang short khe ye nathi kláimo ni ortho no ang sa ye khnari choung ou. Chung nathi kláimo rao khe bar se kláimo ni ortho sing khe, chini mma-mpha ksung ksung tongsa ye phaimo Mizoram wo. Tini Mizoram wo state mai ya khosni skang wo chini mma-mpha takhu mkhu loh ha, skam rao India government bai fight khe lai ye Mizoram state mai naima ba panda wo relai ye, jurdo relai ye. Tini yo chini mma-mpha takhu mkhu rao pho koto koto thoising ye, skam bai baha baha khe ye mkha krao ong ye chini Bru ni lekha krung krung bajama hing ye ong ye tongnai rao skam bai baha baha khe thoisingpai ye mthui ripaimo sei Mizoram bo. Himba are hing ya pho skam rao ha mai ye jokhon ni state mai ye thanng sing khe, chini mma-mpha no cheh ya ong ye, chini Bru no cheh ya khe ye tola khe naikhlai ye jemon ni, yakoung kaphu khaoh ye, kasning khaoh ye cheh ya khe ong ye thanng ou. Ong baoh ye, abo dei khe ye chini Bru no khe ya thanng ha, khe thanng sing khe chini pho koi ekjon mma-mpha takhu mkhu lekha krung keha kenoi bahcha saphi ha, bahcha sapai sing khe choung ha, chung Mizoram wo tong ye chini Bru bai thanng ba panda wo mungha pho unoti ongmaimo kroi. Tma mi unoti ongmaimo kroi, chini thing yo chung Kaubru ma sa ya ong thanng ou, kauskam sanai ong thanng ou. Tini yo chini culture, hojagri de, tini boisu de, goroiya khemo de, gobai khemo de, abo dei rao pho chung mungha ma khe ya, chung mungha pho Mizoram wo freedom kroi ong ye thanng ou. Tini chung tau kto wo kto ri ye palau toimo, skam rao phai ye, aro akhu nung ye phai khe, wo kto to kto sokhlai ye brao ni isa wo khe tang ye chá ou. Himba chung khaukchoi khaukpai khe ye wo ril tongnai palau ye toinai rao no chung no phaing tor ye kase ye bu touh khe ye brao ni isa, brao ni manoi suh khe se brao bodei khe ye chini mma-mpha no tola khe khe khaoh ye khe ou. Tini wo ktor pho, tau ktor pho brao phai khe taing chári hing ye nai se bola jur wo. Tini chini Bru broi kaham, kla kaham no pho bola jur wo brao la ye tuinang ou, are khe se tini yo bola jur wo skam ha ripai ye hoih yag ou. Ong sing khe abo mangthaoh ya, chung pho keha Isor bano hoihmo jati ong ye tongmo, chini culture, chini yaphang yarung chini ye tongsa phaimo, chini linguistic, chini kautma no, chini culture no chung maha pho save khe mai nai kroi, maha rokha khe mai nai kroi khe ong ye tong ou. Ongmo ni tate wo, chini mma-mpha koi ekjon lekha pora krung rao pho no chung samai ha. Bosuh so khe chung no tola khe hiyamo le chini ba panda le, Mizoram wo tong ye thanng naima le kroi khali hing ye chung sa ye mailai sing khe, chini Bru pho Mizoram wo second largest population se. Tini yo chung nai ni ha sing khe nuh ou, Chakma, Hmar, Lai, Mara brao le chini slái population kom phi tong phi pho se brao le ADC mai ye kaham khe ye brao ong ye thanng ou. Himba chung le second largest population ong phi tong pho, tini chini le mungha pho hampanda mai nai se kroi. Tini bsa mtui pho baptisma card khemo kroi ha sing khe, Christian hahmo poriman kroi ha sing khe, bsa mtui lekha pora snung ye thanngma pho kroi. Nini mmung, aini mmung pho koska mmung wo pha ya ha sing khe, chakri bokri ma tangnai pho kroi khe ye, bodei khe se skam bai tola khe nai ye hoih yag ou. Abo ni tate wo, chini Bru krung krung kmai kmai ong ye tongnai rao, tini Saipuili yo brao RDP bahcha ha. RDP ni full form khe Reang Democratic People, mo brao bahcha ye. Tini chung pho jati ba panda wo phai dei, are khe khelai nai ra na, are khe souhlai nai ra na hingmo ma brao bahcha ye onglai ha. Onglai sing khe, bahcha sing khe, 1997 wo sing khe chung gonthona onglai ha skam bai chini jati. Tma bai ye gonthona onglai mi sing khe chung pho Mizoram bo bosi bosi tong ye chása ye phaimo, torsa ye phaimo mma-mpha pho. Tini skam rao bai pa thui ri soing ya ye, tini Mizoram state wo naima, mai naima freedom wo naima ba panda wo koto koto thui ri soing phaimo se hing ye salai ye, chounglai ye, chini mma-mpha lekha krung krung khongnai rao chung snamlai ye, chung pho Mizoram wo ADC demand khelai ha. Jokhon ni ADC demand khe khe, 1997 wo sing khe chung ADC demand khemo, chini mma-mpha ADC saingmo, ADC mo sing khe Autonomous District Council sei. Autonomous District Council se judi mai ya sing khe chung pho chini sa ong nai, sadin tong nai, Mizoram wo culture joto suh chini nangmo pura ong nai hing ye chung saingmo se. Chung saingmo no chá ya ong ye skam rao chung no bu ye, touh ye, nouh huh sau ye Mizoram ching yo ruhkhlai phi ha. Tini yo chung no Mizoram ching ruhkhlai ya phuh le, butro wo Tripura ong nai pho si ya, butro Assam nai pho si ya. Tripura wo spo MLA, spo minister, buktui ri thanng khe Tripura pa, buktui ro thanng khe lama pa no abo pho si ya. Tini chung no brekhe khe ya sing khe October tal wo sing khe chini Bru huh haba khe ye tongnai rao pho kaireing yo maimoi hosa pai ye zai khe khe ye thummo somoi sei. Tini October tal hing khe bsa ha jora wo kchang chung sa ye lama nai kroi. Abo ni somoi yo sing khe chung no nouh huh sau ye khui ya ha. Nouh huh sau ye ruhkhlai ye Mizoram ma tong ya, nrao Mizoram wo ADC saingmo le chung le Mizoram wo le zaga bukcha kroi bo ye chung le nrao no Mizoram wo le ADC rimai ya hing ye chung no ruhkhlai ou. Bua ha, towa ha, tini chini mma-mpha, tini broi kaham, broi sihkhla de ong ha, broi kaham de ong ha no bola jor wo bsai bsa ni buskang wo, mma-mpha ni buskang wo rom pathui ye chung no nouh huh sau ye chung no ruhkhlai ou, chung no bukhlai ou. Ong sing khe chung jokhon ni nathi hing ye chung aro Mizoram ching baira ye chung khaihphai ya sing khe, tini yo chung buktui ri thanng khe lama panai pho si ya, buktui ri thanng khe dungurma pho si ya, aichu horja khe chung khaihgromlai ye bodei khe phai ou. Ong sing khe lama wo broi houhnang ba ye, sasu lumte bakte khe rao ya, boya khe klái tongnai rao brao tini lama wo thoipai ye thanngmo no chung khosa ye khui nai pento chini thing somoi kroi. Mma-mpha bura burchuh je khaihmai ya khe ong ye tongnai rao pho lama wo no thoi ha. Tini houhnang khanang ong tongnai rao pho lama wo no aphe akhu ba ha. Himba chini thing yo mungha doctor dasa pho kroi, mthi wathi pho kroi. Krimo ni tate wo tini aphe akhu ba ye chung bodei khe ma phailai ou. Akhe bodei khe ong ye tong phuh ni somoi yo le ang pho nougkha bosi 7 ni kla bsa sei. Nougkha bosi 7 kla, pen pho ma ka ya, jokhon ni chung ma khaihmo ni somoi yo chung pen ten ma ka ya khe se ang nijer pho ong ye tong khou. Ang le nougkha bosi 7 kabi mi, banai so le nang ya. Himba are pho buktui buktui dei ma khaih pho no si le si ya. Are pho lama wo thoimo rao, lama wo aphih bamo rao le nuhbi ou. Himba bo lama aphih ba tongmo no, thoi tongmo no, phohsna manaima chini thing somoi kroi. Tini ba ye tongnai rao no zai khe ma somoi kroi khe se chung bodei khe bipod sompod kláilai ye chung phailai ou. Phai khe ro Tripura wo chung ada kláiphai ha, ada khe chini Tripura ni, chini ro ni Bru rao. Tini yo brao khasamo ni tate wo, jati baithang ongmo ni tate wo, cháya nung ya khe maichu tui ye naisao ye lasao wo brao bai. Tini Jampui haduma wo kasao ye dari dari brao ba ye, aphih ba ye phainai rao no aphih lakhruh ye. Tini houhkhoi toi kang ye tongnai rao no maichu yaphaih ye, toi kang tongnai rao no toi tuilau yaphaih ye, mkhaing ye brao baithang jati thanghangmo dei, brao bodei khe khesao ou. Ong mi, bodei khe chung Tripura wo jokhon ma khaih phuh wo, spo MLA ong tong, spo montri ong tong, spo minister ong tong, chung si ya. Himba are pho jang ro rajaha wo chung souhphailai ha. Chung rajaha wo souhphai ha, rajaha wo chung tongphai ha, boro wo tongphai phuh wo chung ma bre bre khe kosto mai sing khe, jokhon ni parakta souhphai yo, parakta wo chung ro souhphai tha sing khe, tini biadi hamya ma mai yag ye, hazar hazar brouh thoi kloh ye thanng ha. Tini yo biadi hamya, nouhbar kta, toi kta ong thanngmo ni karon wo bodei khe se chung nathi klái ye thanng ou. Ong mi, tini yo krung ye pho chung nathi yo bodei khe ye, pal kroi de ong ha, tini chini soyagmo de ong ha, himba chung no Isor choungmo de ong ha, tini yo le chung ro nathi yo klái ye thoipai ya bara brouh bsa ha le chung tong ou. Bsa ha brouh taoh wo chung settlement khe naima ba panda wo zai onglai ye tong ou. Ong baoh ye, tini yo young generation, youngster ong ye tongnai rao, nrao si ya naima le, chung nathi kláimo le, Mizoram wo ni ADC demand khe baoh ye, chung Autonomous District Council demand khemo ni tate wo se ro Tripura wo chung soronathi klái, soronathi dei khe ye klái thanngphai ou hing ye, nrao joto no sirim sei, bo YouTube wo naisao tongnai rao si ya naima khe tma. Chung jokhon ni Mizoram wo nching yo chung haba haklái toi paoh toi klái khe ye blung chama jara wo houhkhoi toi kang khe ye aichu horja khe ye jang aphe akhu kaphimo bai, yongsa thamphoi waiphimo bai, houhkhoi toi kangphimo bai, jang jang thanngsa ni si ya ong ye tong phuh wo, chini jang ni Tripura ni chini baithang, chini mma-mpha, chini baithang, chini jati, chung thui thanng ha omo dei, jati thanng ha omo dei brao chung no phaing ri ye chung no tuikhouh ou. Lamjaha thanng naisao khaoh ye tini yo brao chini tate wo houhkhoi toi kang khe ongkhaoh ye, munghamya sahhamya ongkhaoh ye tini yo brao chini ba panda re ou. Bodei khe chung skang agami yo le maya tongsalai phaimo, tini yo le chung maya kom laipai ye thanng ha. Tini chung khacha khe clear khe chung nai nai ha sing khe chung nuh ou. Nathiha rao no khe ya khe chung khe ya thou nathiha rao slei hingmo ma khaphang mai thanng ha. Local no khe ya khe ba le chung local no khe ya msei hingmo ma chini khaphang mai thanng ha. Ong ba ye tre buskang wo le mani nathi, mani local, mani phaikta, mani tongcham, bo no keha pho ma sakhouh ya ong nai. Bo no sa ya mani khe chung kthalai ye, brekhe ye maya thanng ha, maya mdu thanng ha no chung romlai ma nai, brekhe chung kthalai ye tong ma nai. Tini nathi no khe ya khe chung local pho khasa ye, local no khe ya khe chung nathi pho mthoi thanng ongmo tate khasa ye, je thing zaga pho hamya chaya pho gru, gru, gru khe onglai ma nai ma ba panda wo. Ang nrao joto siya ong ye tongnai rao no nathi kláimo ni ortho rao no bodei khe klái msei hing ye sa ye khnari msei. Chung maya doiya kaohlaipai thanngmo no maya ong snam le naima ba panda wo ma sam sei. Ong baoh ye, taoh wo chung, chini generation sei taoh wo le, chini generation ni lekha pora kmai ong ye tongnai rao chung khasa nai nang ou, jati ba panda chung bahcha nai nang ou. Mma-mpha rung ya si ya, chung no tini yo ro wo nathi yo kláiri phai ye, nokha bosi 24 chung no brao ni je rungmo simo tuikhlai ye tang ye chári ha. Tini yo le mma-mpha ni wakphaoh se ya nai le nung bai ang sei. Mma-mpha ni samung no continue khe tina nai le nung bai aini daito sei. Ong baoh ye, tini chini mma-mpha, chini rungnai sinai rao chung no bsa jora khe ye tei bo baoh ye, tini yo bo samung no continue khe ye tinang ye, jati no mai thumnai rao le chini mma-mpha no, himba are pho brao thumsouhmai ya, abo no thumsouhmai nai le nung bai ang juaing ong ye tongnai rao sei. Nung bai ang lekha kmai hing ye khakhla wo kolom beh ye, arang saha saha pheh grum ye, boitala ong grum ye tong ha sing khe chini mma-mpha chung no nai ya sa ya ong nai. Ong baoh ye, mma-mpha nai ya samaimo brouh ong nai ma ba panda wo, nung bai ang baihkhlai ye samung tangnai nang ou hing ye, nrao joto no sirim sei. Ong baoh ye, nathi kláimo ni ortho le ADC demand baoh ye Mizoram wo chung Autonomous District Council mai khe chung pho freedom ong nai, hampanda mai nai, sanction bison mai nai, development mai nai hing ye se chung demand khe ou. Chini jati tini huhao chei mairong saih dei thanngmo no, krungha zaga wo thum ni hing ye chini mma-mpha koi ekjon lekha kmai rao khe ha, himba thum bi mai ya ye, jangkha bai thumkhlai tei phai ha, taoh le rajaha wo chung no thuma ha. Rajaha wo taoh wo chung no thumamo le chung, jang ni ada, jang ni ada, baha bai baha malai thanng mi taoh le, tre se chung zaga, tre se chung jati banglai ha, tre se chung phaingmailai ha, taoh wo se chini buskang wo se chá ye, ham ye, haba ham ye thanngmai naima le, himba chung kau baha kroi, jati yo maya onglaimo kroi sing khe chung buskang pho hampanda mai ya ong nai. Himba ye buskang wo hampanda mai nai le, jati no maya chálai nai, jati ba panda chung joto baihkhlai tang la nai, being je ja pho sa tong thou, being je ja pho hing tong thou. Tini chung prathona bai khe chung nangkhruhlai mai ou, omo dei chung, jang jang, je thing zaga je zaga wo pho chung tini jati ni gospel no salai ye, jati ni gospel no share khelai ye chung silai na, jati unoti ong naima, jati maya chá naima, jati haba haklai tui baoh tui klái klái thanngmo no khosa naima ba panda wo chung joto baja rao phaing thoilai na hing ye nrao joto no sirijam sei. Khakchang ha.